থাকিবলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু যদি আমি indefinite hunger strike থকাৰ টাইমতে আমি কোনোবা অসুবিধা পায় ইয়াত, তেনেহ'লে আপোনালোকে দুইজন ইয়াত দায়ী হ'ব। Nangtum mane pune he, mane, nipho lo, netum kedo. Ta nangtum pini arni ta. আজিৰ পৰা আমি 5 দিন হ'ল, কিন্তু এতিয়া কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তথা আমাৰ ইয়াত CEM ডাঙৰীয়া আমাক কোনো আমাৰ ডিমাণ্ডত গুৰুত্ব দিয়া নাই, সেইবাবে আমি বহুত দুখিত হৈছোঁ। আৰু আমাৰ দাবী এইটোৱে, অতি শীঘ্ৰে এই বিষয়টো তদন্ত হ'ব লাগে আৰু যোন যোন ইয়াত জড়িত আছে তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে নাম কাটিব লাগে। যদি আজিৰ ভিতৰত নহয় আৰু যদি আজিৰ ভিতৰত আমাৰ ডিমাণ্ডছটো, আমাৰ দাবীটো পূৰণ নকৰে, তেনেহ'লে কালিৰ পৰা আমি indefinite hunger strike থাকিম। আৰু indefinite hunger strike থকা টাইমত যদি আমালোকে যদি ইয়াত থকা আমাৰ ভাই বন্ধুসকলে যদি অসুবিধা পায়, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তথা CEM হওক, EM হওক, ইয়াত তেওঁলোকে দায়িত্ব ল'ব লাগিব। আৰু এটাই কথা, আপোনালোকে যদি মানুহ, আপোনালোকে যদি অসুৰ নহয়, তেনেহ'লে আমাৰ দাবীটো অতি শীঘ্ৰে পূৰণ কৰক। তেন যদি আজিৰ ভিতৰত পূৰণ নকৰে, তেনেহ'লে কালিৰ পৰা আমি indefinite hunger strike থাকিবলৈ বাধ্য হ'ম। Pini pen, choklo ma? Pini pen nipho lo kachesong, nipho kachesong pen det tame thangnat Karbi Anglong Autonomous Council atum respond ne, ano tong kangthong lap lone, amek tong kave lap lone. Lasi, nelitum Karbi a-youth atum tame aning pung vangbomlo, aning nangpungbomlo, a-news abang angdeng thebomlo, pini het tame, nelitum along kaprek kaprek asong tame nangkecherapdunji atum tame nang ready dun abang ta dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli warning kipi kangtung abang pulo. Jodi nanglitum prapjin pen laso illegal appointment aputhak nanglitum nang ingsai dunde pulo tangte, penap pen ke nelitum ke hunger strike ke dolo. Mo halaso hunger strike kedo ahut jodi mane a-Karbi ariso ejang atum jodi apran damjui pulo tangte, ladak komatsi kechokche ma halatum adai che-en nangji. Ako isi alam, akehai Tuliram Ronghang, nangli tame nangmek tong kavdetlo ma, nangno tong kangthong jonglo ma? Pini itum nipho kechok tangte nangli council along nangli laso issue pu ta nang pini arnisi an ethenat an nangli respond ave. Under your leadership akimi akimi akam klemlo. Halaso akimi akam nangli corruption aphan nangli ane kepatedun, lason ke nangli ta chokche. Lasi, neli laso platform pen pini neli akehai Tuliram Ronghang aphan puthot choningri thotlo. Laso batai tame neli news along tame penang an alam pabangdaklo pen choningrilo. Je under your leadership nangli kechokche atum aning sai nangji. Ako ahokpet komatsi kelong nangji ma, halatum je asakuri ta long nangji. Not only in medical department, also soil conservation department, dak department thomkep along tame nanglitum ahokpet komatsi merit basis pen sakuri pi nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Soni Sonthom Asong nelitum kacherap lasi penap pen kachesong tame ajur thelapo. Ako penap pen ke nelitum ke indefinite hunger strike tame penap pen ke dopo pusi laso maya thengno nelitum klardak vaidak pen nangton lam nangpachidunlo. Kardom.